ha altyd in flein west fan reedriden. Dus ja, as jonkje altyd dêrmei dwaande west en dat hâlde je. Ik, froeger tocht ik dat it oergean soe. Mar it wurdt miskien noch wol, it boazet noch earder oan dan dat it minder wurdt. Liket it soms wol. Myn frou dy wurdt der wolris in bytsje tureluurs fan. Wêr wurdt se dan tureluurs fan? No, dat alles draait om de winter. Weet je wel, om it kertier op de termometer sjen hoefolle graden it ûnder nul is. ja, it is ek wol in bytsje syklik. Ik bin my derfan bewust, mar ja, ik kin it net litte eins. Nou skilderje je dus dy menear? Ja. Dy stiet der hiel moai. Je moatte earst al in begjin ha as hâldfêst fan wêr't je de oare figueren ek wer mei op ôfstimme kinne. Sis mar. Mar as hy no fuortrint, dan binne jo de pineut. Ja, dat is ek sa. Dan ha ik it ek hiel swier. Mar dan sykje ik wer in oar op. It giet derom dat ik dizze figuer ha. Klear. No ha je him. Mag wel gaan, meneer. Maar zo'n taske fan him, dat is dus ien streepke fan jo. Ja. Ja. Jo binne ek maklik. Ja, ik bin hiel maklik. Mar it is genôch. Je moatte net mear dwaan as nedich is. Dat is dom. Alleraardichst. Ben je wat tefreden oer jesels? Ja, dat lukt al bijna 40 jaar wel, ja. Dat is wol belangryk. Ja. Der binne minsken dy ha der wolris muoite mei. Dus. Je sjogge it wol hieltyd wat in bytsje muoilik. Is it sa? Ja, ik sjoch mysels net gelokkich. No, it is ek muoilik. Net sa simpel. Wêrom is it muoilik? Ja, omdat de kleuren hiel tiid byinoar lizze. Hè, dus it is, makket in hiel protte út hoe je dat, hoe je dy kleur oanmeitsje. Hè, en dat jo mar in millimeter sis mar yn de kleur mis sitte, dan krijst in oar effekt. Dus it komt der gewoan hiel krekt. En jo knipe in bytsje mei de eagen sa no en dan? Ja, dat is het geheim fan smid. Dat kin net sûnder. Door je oogharen kijken, sizze se dan, mar dat is ek sa. Je moatte altyd troch je eachtaasjes sjen. En watst dan sjochst, dat moatst werjaan. Ik sjoch hast niks mear as ik myn eagen sa'n bytsje ticht doch. Dan dochst de bot ticht. Super kwaliteit. It is super iis. Hy is wol mjitlen mei dan. Centimeter of 7, 8 denk ik. Der binne no goed 25 meter. Wat hiene je ferwachte? No, we hiene eigenlik seis, sân ferwachte, want we soenen hjoed ek, dêrom binne we ek by mekoar, om hjoed de spullen sis mar foar de baan klear te meitsjen. It kin krekt, mar it hâldt net oer. Teloarsteld? Ja, wy binne... wol. We hiene derop rekkene dat der mear by kaam wie fannacht. Ja? En, want it lei sa moai yn, skjin sûnder snie, dus dan kin it goed oanbakke. En toch, ja, in bytsje, bytsje teleurstellend. Mar no ja, klear. As se mar gang hâlde, dan kin it wol. Mar net, net mei in hiele klofte by mekoar. Dus de minsken kinne better noch even ien, twa dagen wachtsje. Dan hawwe we kâns dat it in bytsje trochset dat we miskien sneon of nei it wykein in tocht hâlde kinne. Ja, het is genieten, hè? Binne jo it hiele Nannewiid al om west? Ja, ja, ja. En hoe leit it iis derby? Ja, perfekt. Super. Ja, helemaal super. Ja. Gjin wyn, sintsje derby, spiegelglêd iis. Ja, perfekt. Ja. Ja. Helemaal goed. En uh, binne jo hjir noch hielendal allinnich? Ik bin hjir hielendal allinnich, ja. ja. Dat is it moaiste, hè? As it straks drok begjint te wurden, dan bin ik fuort. ja. Hoe lang sitte jim al by de iisklup? No, in jier of seis, sân, dat ik der no by bin. Ik, ik sit uh, no mear dan 20 jier tink ik al. Ja, dat is myn lust en myn leven. Want uh, as der iis is, dan, uh, dan bin ik hjir ek te finen. Dan bin ik net wei te slaan. De frou sei ek wolris fan, oh, uh, do bist eigentlik troud mei de iisklup en net mei my. Mar, dus dat wurdt my wolris net yn dank ôfnommen dat ik hjir safolle bin. Mar ik, ik fyn it prachtich moai om, om eh, ride doch ik sels ek net, mar ik fyn uh, om de minsken hjir it plezier te gunnen om moai te riden te kinnen, ja, dat is geweldich. Dat jout je in geweldich gefoel. It is no oeral moai. Der lizze twa wekjes yn en foar de rest net. Dus it is no fantastysk moai. Sok moai iis hawwe we hjir noch noait hân.